Bore da. Croeso cynnes i Gwasanaeth ni. Braf iawn cael cyfle a braf iawn cael eich cwmni chi sy'n ymuno fy ni adra hefyd. Da ni'n edrych ymlaen i gael bendith yn addoli yr arglwydd hefo'n gilydd. A diolch i bawb ohonoch chi sydd wedi helpu i setio fyny. Diolch i bawb ohonoch chi fydd yn brysur iawn dydd dwytha hefyd. Yn darparu lot o baneidia ar gyfer criw bro Aled, dwi'n gwybod gafodd fendith fawr yn bod yn ein cwmni ni. Na ni fynd trwy'r cyhoeddiadau yn sydyn i ddechrau. Mae gennym ni astudiaeth heno mam 6, trwodd yn y stafell ac ar Zoom, lle byddwn ni yn ystyried be mae'r Beibl yn ei ddeud am Eglwys Iesu Grist fel teulu. Yna nos Ferchar, mi fydd y cyfarfod am 7:30 eto yma yn y ganolfan. Nos Wener, mi fydd y clybiau yr un amser ag arfer. A wedyn dydd Sul nesaf, ysgolion Sul, yr un pryd ag arfer, a Gwasanaeth am 10:30 dan arweiniad David Picton Jones. A nos Sul, mi fyddwn ni'n cychwyn ar gyfres lle da ni'n mynd i fel eglwys edrach ar y llyfr yma hefo'n gilydd. Yn gobaith ni ydy byddwn ni dros drws nosa nesaf yn gallu ystyried pwy ydyn ni fel eglwys, beth sydd yn bwysig i yn gwaith ni fel eglwys, ac wrth i ni gynnal y drafodaeth yna, da ni'n mynd i ddefnyddio'r llyfr yma fel sail i sbarduno yn trafodaeth ni. Mae gennau, o'n i'n mynd i ddweud llawn bocs, mae gennau hanner bocs o'r llyfrau, felly os ydych chi heb gael un, dowch ato fi ar y diwedd. A wedyn, mi fyddwn ni yn cychwyn yn cyfres yn mynd trwy'r llyfr nos Sul nesaf. A mi na i wneud siŵr bod fi wedi rhoi cwestiynau i chi o flaen llaw. Yn hytrach na bod chi'n cael panics ac yn meddwl, no, mae'n mynd i fod fel arholiad lle mae Rhodri yn rhoi llyfr i ni, a wedyn yn mynd, chdi, be oedd tudalen 8 yn ddeud? Na, ni ddim gwneud hynny. A hefyd, mae yna bosteri ar y tu allan, posteri ar gyfer yn dathliad gwyl ddewi ni, ac eto diolch am bawb sy'n rhan o'r paratoadau hefo hwn, Christine James a Anghara Dwyn Jones, y Delyn Ores yn dod ato ni, ar ddydd gwyl dewi. Os da chi eisiau posteri i roed yn rhywle, mae yna 2 neu 3, mae yna un i fyny ar yr hysbysfwrdd, mae yna 2 neu 3 ychwanegol, os da chi eisiau gwneud copïau, croeso i chi wneud hynny, a mi fyddwn ni rhannu'r wybodaeth ar y we hefyd. Felly, cofiwch rhannu'r wybodaeth am hynny a gweddiwch amdano fo hefyd. Dwi'n meddwl bod yna ddim byd arall. Felly, dewch i ni addoli Duw wrth i ni ystyried bod ni yn cael troi at Dduw yn Iesu Grist fel tad. Felly, da ni'n mynd i wneud hynny wrth weddio i ddechrau. Dwch ni weddio. O Dduw ein tad, da ni yn dy ganmol di am dyfod ti trwy Iesu Grist wedi agor ffordd i ni ddod ata ti fel plant anwyl. Ni sydd ddim yn heiddi dim byd, ni sydd yn aml yn mynd i gyfeiriadau anghywir, yn gwneud ac yn deud ac yn meddwl pethau sydd ddim dy glod di. Eto yn Iesu Grist, mi wyt ti wedi maddau ni, mi wyt ti wedi yn cofleidio ni a delio a yn pechod ni a cosb yn pechod ni trwy fod Iesu wedi marw ar y groes. Da ni diolch i ti am hynny ac yn gofyn arglwydd wrth i ni wrando, wrth i ni addoli, wrth i ni fyfyrio bore yma y byddi di trwy dysbryd glân yn ymwneud â ni. Arglwydd, mi wyt ti'n gwybod pob peth amdana ni. Mi wyt ti'n gwybod hyd yn oed y pethau cudd yna da ni ddim yn mentro i rannu â phobl eraill. Wrth i ni fod yn dygeisio di bore yma, neu di yn dy drigaredd ymwneud â ni. I'n hadeiladu ni os ydym ni yn ddigalon ac yn ofnus, arglwydd i'n argyhoeddi ni os oes gennym ni bechod neu balchder yr ydym ni angen delio ag o. Yn dy drigaredd bydd ar waith. I'n cynorthwyo ni, bydd yn agos ata ni, wrth i ni gyflwyno yr amser yma i ti, yn enw ac yn haeddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am ganu 2 gan yn syth ar ôl ei gilydd. Da chi'n mynd i fod yn gyfarwydd â nhw, dwi'n siŵr. I ddechrau, fy arglwydd yw daw im barchedig ofon wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Yng nghan y ser ar hy y daran ddofon drwy'r cread oll dy rym a wela fi. Pan da ni'n edrych yn cwmpas, pan da ni'n gweld y tywydd, pan da ni'n edrych ar y ser yn y nos. Maen nhw i gyd yn deud rhywbeth wrtha ni ynglyn â pwy ydy'r arglwydd a'i fawredd o. Ac felly mewn ymateb, da ni eisiau canu clod i Dduw y Duw mawr hwnnw. Ac ar ôl ni ganu honno, da ni'n mynd i symud ymlaen i ganu cyfeithiad Cymraeg o'r emyn Amazing Grace.
Rhyfeddo ras o'r fendith glos a chybodd walch fel fi. Nid yr aderyn, ond ratch ydi o yn Saesneg ynde, un sy'n heiddi dim. Ar goll fe'm caed ac ar fy nos fe dorodd gwawr yn llu. Dwch ni godi i foli hefo'n gilydd. Arglwydd, da ni'n rhyfeddu at dy fawredd di. Yn rhyfeddu at dy gariad a dy ras di, yn rhoi dy fab heb arbed, i roi do yn iawn am yn pechod ni.
Arglwydd, trwy dysbryd glân, helpa ni i ryfeddu, i weld yn dy fawredd, yn dy gariad, yn dy ras di. Wrth i ti'n galw ni i ffydd yn Iesu Grist bod na ddiogelwch hyfryd i ni. Arglwydd, helpa ni ymateb i beth ni yn ei weld ac yn ei glywed amdana ti yn y Beibl. Helpa ni i blygu mewn gorfoledd wrth i ni ryfeddu at fuddugoliaeth yr arglwydd Iesu Grist ac y bydd o yn dod un dydd. A'i ogoniant o yn amlwg ac arglwydd, da ni eisiau bod hefo'r hengoedd yna yn paratoi at dy ddyfodiad di wrth ganu mor fawr o ti, mor deilwng o ti o'n canmoliaeth ni, o'n gwasanaeth ni, o honna ni i gyd. Da ni eisiau'n bywydau ni fod yn fywydau sy'n cael ei byw fel aberth byw dy glod di. Parhau fendithio clod i Iesu Grist. Amen. Ond da ni am ganu rhyfeddol ras, ond dwi newydd sylweddoli, dwi eisiau neidio y ddwy bennill yn y canol achos mae yna 6 bennill i gyd. A mae lot o'n yma fi hefo lot o bennillion. Felly, chi ar y cefn, allwn ni jyst cael y ddwy sleid gyntaf a'r sleid ola, nawn ni neidio y ddwy bennill yn y canol, please. Diolch. Hyfryd ydy cael cyfle i feddwl am ras Duw tuag ata ni yn hachub ni trwy Iesu Grist a ni'n anheiddi dim, a'r ffaith bod yn addoliad ni, yn canmoliaeth ni o Dduw rwan yn flas i ni o'r hyn fyddwn ni'n neud os da ni wedi credu yn Iesu Grist am byth yn y gogoniant. Fy na ddim diwadd ar y dyrchafu clod i'n harglwydd Dduw. A fy na ddim diwadd i'r rhesyma i ni ganu clod i'r un sydd ar yr orsedd ac i'r oen i'r arglwydd Iesu Grist. Hyfryd. Blant, ydych chi eisiau dod ymlaen? Wel, i ddechrau bore yma, dwi eisiau deud sori. Dwi eisiau deud sori wrth Beca am godi ofn arna chdi dy Sul dwytha. Ddylswn ni wedi deitha chdi o flaen llaw bod na ddim dŵr yn y jwg. Achos fyswn ni ddim yn gwneud hynna i chdi, fyswn ni ddim yn gwneud hynna i chi fel plant.
dy dad, pan o'n i'n iau, lle fyswn ni wedi tywall dŵr ar dad, ond paid ti a poeni. As gynnau ddim dŵr i daflu ar eich pen chi heddiw chwaith. Ond, mae gynnau gwestiwn i chi. Dŵr fi, diwn, dwi'n mynd i daflu fan chi. Mae gynnau gwestiwn i chi, iawn. Dwi'n mynd i ddangos llun i chi i fyny ar y sgrin, a y cwestiwn ydy, pa hanes o'r Beibl da chi'n meddwl dwi'n mynd i sôn amdano fo? Achos tro cyn dwytha i fi wneud stori plant, nath Cynnan dweud, dwi'n gwybod beth sy'n mynd i sôn amdano fo flaen llaw. Felly, mae hwn yn mynd i fod yn brawf i chi, i weld, ydych chi'n gallu meddwl pa stori o'r Beibl, neu pa hanes gan Iesu Grist ydych ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo, nid yn unig yn y stori plant, ond yn y gwasanaeth yn nes ymlaen hefyd. Felly, os na ni gael llun. Reit. Llun o adar a llun o rywun efo lot o wallt. Ydych chi'n gallu meddwl os na ryw sôn am hyn yn y Beibl yn rola? Na? Ti'n meddwl? Wait, di am munud. Cynnan? Ti'n gallu meddwl? Na, gwaed? Cleo? Mae yna hanes yn y Beibl am ferch ar ôl i Iesu gael bwyd. Mae hi yn crio ac mae yn sychu traed Iesu hefo'i gwall, ond dim hwnna, dio, na. Ond ateb da. Wel, da chi eisiau fi ddeitha chi. Yn y darn o'r Beibl, da ni'n mynd i glywed yn nes ymlaen, mae Iesu yn deud wrth i ddisgyblion, dyma beth sy'n eisiau chi gofio amdano fo, pan da chi'n ddisgyblion i mi. Dyma'r pethau sydd ddim eisiau chi fod ofn, ond dyma beth dwi eisiau i chi feddwl amdano fo. Ac fel esiampl o be mae o'n ddysgu, mae o'n sôn am adar y to, a mae o'n sôn am y gwallt ar yn penna ni. Iawn? A na ni fynd ymlaen i'r sleid nesaf i gael yr adnod. Mae Iesu'n deud fel hyn. Be ydi gwerth aderyn y to? Ac y llun oedd llun o 2 aderyn y to. Be ydi gwerth aderyn y to? Da chi'n gallu prynu 5 ohonyn nhw am newid man, ond mae Duw yn gofalu am bob un aderyn bach. Da chi'n llawer mwy gwerthfawr na haid fawr o adar y to. Mae Duw hyd yn oed wedi cyfri gwallt eich pen chi. Felly, peidiwch bod ofn dim byd. Yr adar yna, nathon ni weld i llun nhw, adar y to, mae yna filiynau o adar y to. Mae nhw'n adar ofnadwy o gyffredin. Ac achos hynny, yng nghyfnod Iesu Grist, os oeddech chi eisiau prynu aderyn am ryw reswm, dwi'n gwybod os ydyn nhw adar fel anifeiliaid anwes, ella fwy tebyg bod nhw'n bita nhw, os oedden nhw'n dlawd, ond adar y to oedd yr rhai mwyaf, be di'r gair dwi'n gwybod amdano fo? Cyffredin, ia, be di'r rhywbeth sydd ddim yn ddrud? Be di'r pegwn arall? Rhad! Adar y to oedd yr adar mwyaf rhad, felly oedd pobl yn meddwl, dyn nhw costio dim byd, mae yna ddigonedd ohonyn nhw. Wel, cwestiwn bach arall diddorol i chi. Ydych chi'n gwybod pa aderyn ydy'r aderyn mwyaf drud? Mae gen i ffaith diddorol i chi yma. Yna? Swan alarch, maen nhw'n edrych yn osgeiddig, a mae'n siŵr bod nhw yn costio lot i'w prynu, ond yr aderyn mwyaf drud dwi wedi gallu ffeindio ydy colomen pigeon. Llwch chi'n meddwl pam bod yna rhywun wedi prynu un yn 2019 colomen o'r enw Armando am 1 miliwn o bunna. Llwch chi'n meddwl pam? Dim bod nhw'n posh, na. Mae pobl yn gwneud rhywbeth efo colomenod. Ti'n gwybod? Cynnan? Efo priod yn dint yn iawn. Ond colomenod, mae yna lwythi ohonyn nhw'n Bangor. Pigeons. Ia. Y rheswm pam ydy mae pobl yn rasio nhw. Achos maen nhw'n gallu gadael yr colomenod mae fynd, a maen nhw
yn wirthiol yn ffeindio ei ffordd adra, ac wedyn maen nhw'n rasio yn erbyn ei gilydd. Ac wrth gwrs, achos bod nhw'n rasio, maen nhw'n cystadlu, maen nhw'n gwneud lot o bres, felly mi oedd Armando wedi costio miliwn o bunna yn 2019. Ond mae Iesu'n dweud y pegwn arall, anifeiliaid sy'n costio dim byd, maen nhw'n werthfawr, neu mae Duw yn gwybod amdanyn nhw ac yn gofalu amdanyn nhw. A mae Iesu'n dweud, a da chi werth llawer mwy na adar y to, felly cofiwch bod Duw trwy Iesu Grist yn gofalu amdanoch chi. A wedyn mae o'n dweud, eich gwallt chi, meddyliwch sawl blewyn sydd ar eich pen chi. Ond dydy'r ffaith yna ddim gynnau, ond maen nhw'n lot. Ond mae Duw yn gallu cyfri pob un blewyn ar eich pen chi, mae'n nabod ni mor dda hynny. A mae Iesu'n dweud, dwi eisiau chi gofio hynny fel bod chi, pan da chi'n mynd mewn sefyllfaoedd anodd, lle mae pobl ella'n bod yn anifyr efo chi, cofiwch bod Duw yn nabod ni'n iawn, yn gwybod beth da chi'n mynd trwyddo fo, ac trwy Iesu Grist wedi'ch caru chi. Ac felly, pan ydym ni isio ymatab i hynny, da ni'n trystio yn Iesu Grist, da ni isio caru Duw, a fyddwn ni'n edrych yn y gwasanaeth. Sut mae hynny hefyd yn golygu ofni Duw sydd yn swnio'n rhyfedd. Ond dyna be mae'r Beibl yn ddysgu ni. Felly, pan da chi yn gweld adar yna, cofiwch, mae Duw yn gwybod am yr adar mae gyd. A mae Duw yn gofalu amdanyn nhw. A da ni yn fwy gwerthfawr na adar. A mae Duw hyd yn oed yn gallu rhifo sawl darn o wallt sydd ar yn pen ni, ac achos bod ni'n gwybod hynny, da ni'n gallu trystio yn Duw. Trystio yn Iesu Grist a gwybod, os ydym ni wedi dod yn ddisgybl iddo fo, fyddwn ni'n ddiogel. Fydd o ddim yn troi cefn yna ni. Fyddwn ni ddim yn gorfod wynebu dim byd ar ben yn hunain. Iawn? Felly, adar, y to, a gwallt, Iesu Grist yn defnyddio nhw i ddysgu rhywbeth i ni amdano fo ei hun ac am Dduw. Diolch i chi am wrando. Da ni yn mynd i gael darlleniad wan gen Antian, a wedyn mi nawn ni ganu emyn ag o'ch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul yn ystod yr emyn. Ia, wedyn, os da chi eisiau mynd yn ôl i ystod lawr, a nawn ni gael yn darlleniad ni sydd yn cynnwys hwn o Lyc pennod 12. Yn y cyfamser, yr oedd y dyrfa wedi ymgynnull yn ei miloedd, nes i bod yn sathru ei gilydd dan draed. Dechreuodd ef ddweud wrth i ddisgyblion yn gyntaf, gochelwch rhag surdoes y Phariseaid, hynny yw ei rhagryth. Nid oes dim wedi ei guddio na datguddur, na dim yn guddiedig na cheir ei wybod. Am hyn, popeth y buoch yn ei ddweud yn y tywyllwch, fe'i clywir yng ngolau dydd. Ar hyn y buoch yn ei sibrwd yn y glist mewn ystafelloedd o'r neilltu, fe'i cyhoeddir ar bennau'r tai. Rwy'n dweud wrth eich chwif yng nghyfeillion, peidiwch ag ofni'r rhai sy'n lladd y corff, ac sydd wedi hynny heb allu i wneud dim pellach. Ond dangosaf eich chwi pwy yw ofni. Ofnwch yr hwn sydd ag awdurdod ganddo i fwrw i uffern wedi'r lladd. Ie, rwy'n dweud wrth eich, ofnwch hwnnw. O'n i werthu'r 5 aderyn y to am 2 geiniog. Eto nid yw un ohonynt yn angof gan Dduw. Yn wir, mae hyd yn oed pob blewyn o wallt eich pen wedi ei rifo. Peidiwch ag ofni, yr ydych yn werth mwy na llawer o adar y to. Rwy'n dweud wrth eich, pwy bynnag am harddel i ger bron eraill, bydd mab y dyn hefyd yn ei harddel hwy ger bron yngylion Duw. Ond y sawl sydd yn fy ngwadu i ger bron eraill, fe'i gwedi'r ef ger bron yngylion Duw. Caiff pwy bynnag a ddywed air yn erbyn mab y dyn fyddeiant, ond ni fyddei'r i'r sawl sy'n cablu yn erbyn yr ysbryd glân. Pan ddygant chwi ger bron y synagogau ar y nadon a'r awdurdodau, peidiwch â phryderu am ddull, nac am gynnwys eich amddiffyniad, nac am eich ymadrodd, oherwydd bydd yr ysbryd glân yn eich dysgu chwi ar y pryd beth fydd yn rhaid ei ddweud. Diolch yn fawr iawn. Dwch ni weddio cyn i ni ganu'n emyn nesaf. O Dduw, da ni newydd glywed yn y darlleniad yna, y bydd ysbryd di, yr ysbryd glân, yn cynorthwyo dy ddisgyblion di pan maen nhw o flaen yr awdurdodau.
A da ni'n gofyn arglwydd y bydd dysbryd dyn yn dysgu ni y bore yma hefyd. Wrth i ni fynd trwodd i'r ysgol Sul, wrth i ni aros yma i wrando ar dair di, da ni'n gofyn y byddi di o arglwydd yn rhoi goleuni o'r nefoedd i ni. Y byddwn ni'n dyglywed di yn siarad yn uniongyrchol i mewn i'n bywyda ni, i ddangos i ni be ydi o i ddilyn Crist. I ddangos i ni be yw ofni, be yw beidio a'i ofni. I ddangos i ni pwy wyt ti, y Duw sydd ar fath olwg arna ni, fel dy fod ti wedi rhoi Iesu Grist i farw drosom ni, i goncro marwolaeth yn lle ni. Ac arglwydd yn bod ni trwy waith yr Ysbryd Glân yn cael yn mabwysiadu yn rhan o dy deulu di. Da ni'n gofyn y byddi di'n bendithio, arglwydd y byddi di yn dangos i ni yr hyn yr ydyn ni angen i weld, ac yn pwyso na ni yr hyn yr ydyn ni angen cnoi cil arno fo. Yr hyn yr wyt ti isio i ni fyfyrio arno fo o thair di. Achos arglwydd, ti'n gwybod amdano ni, da ni'n gallu bod yn mor hawdd a'n sylw ni wedi cael ei dynnu gan wahanol bethau. Yn bethau da, weithiau, arglwydd, da ni'n gallu rhoi yn egni a'n amser i bethau, ond da ni'n gofyn, da ni eisiau ti o arglwydd Dduw fod yn nghanol yn bywyd ni. Da ni eisiau'n bryd ni fod ar Iesu Grist fel y peth mwyaf gogoneddus, y peth mwyaf hyfryd i ni o ddydd i ddydd. Helpa ni felly, yn yn gwendid, helpa ni yn yn amheuon ac yn yn pechod arglwydd maddau ni. Wrth i ni ofyn hyn yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Ond da ni am ganu emyn o'r hen lyfr emyna, emyn gan Thomas Charles o'r Bala ydy hi. Dwi'n meddwl na dim ond un emyn nath o sgwennu, a mae'n rhywbeth fel 9 pennill iddi hi. Da ni ddim yn mynd i ganu 9 pennill, da ni mond yn mynd i ganu 3. Ac mae o'n sôn am waith Duw yn achub trwy Iesu Grist. Dyfais fawr tragwyddol gariad ydy'r iachawdwriaeth lawn. Yr achubiaeth mae Duw wedi drefnu i ni yn dod achos i gariad tragwyddol o. Cyfamod hedd yw'r sylfaen gadarn yr hwn ni dderfydd byth mo'i ddawn. Dydy cyfamod Duw ddim yn limited. Does ddim cyfnod lle da ni dweud o di Duw y methu gwneud hynny rwan. Dyma'r fan y gorffwys fenait. Dyma'r fan y byddaf byw mewn tangnefedd pur heddychol ym mhob ryw stormydd gyda'n Duw. Pan yda ni yng nghanol stormydd, da ni'n gallu ymddiried pwyso yn be mae Duw wedi wneud yn Iesu Grist a cael heddwch go iawn yn hynny. Yr ail bennill, bym yn wyneb pob gorchymyn, bym yn wyneb angau glas, pan da ni'n gweld marwolaeth yn dod yn agosach ata ni, gwelais Iesu ar Galfaria yn gwbl wedi cario'r maes. Iesu ar Galfaria yn concro yn rhoi cysur i ni. Pan ydyn ni mewn poena, mewn cystuddia, y gair arall am distress yn Saesneg, rwyf yn dawel y fuddugoliaeth sydd o'm tu o'n hochor ni. Nid oes elyn wnau mi niwed, mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd fri. Ac yna'r pennill ola, fy natur egwan sydd yn soddi, so mae fel bod pwy yda ni yn suddo wrth i ni deimlo be mae Iesu Grist wedi wneud drosta ni, a bod hwnna'n eiddo i ni trwy ffydd, wrth deimlo prawf o thwyfol hedd, ac yn boddi gan ryfeddod wrth edrych chydig ar dywedd. Chi'n teimlo weithiau fel Cristion, da chi'n edrych ar Iesu Grist, a mae fel, be mae di wneud yn ormod. Da ni methu deall, da ni methu gwneud synwyr ohono fo, mae gariad o mor fawr, a da ni mor fach, mae'n teimlo fel, mae'n too much. O am gorff, a hwnnw'n rymus i oddef pwys gogoniant Duw, ac i'w foli byth heb dewi, a chydag ef dragwyddol. Sori, mae'n gorfod o dys yn y gair dragwyddol yma, dragwyddol fyw. Ywch ni godi i ganu hefo'n gilydd.
Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn uniongyrchol i chi i ddechrau. Da chi yn ofni Duw? Os gwneud chi ofn Duw? Ond di ofn ddim yn beth cyffyrddus i feddwl amdano fo, nadi? Di ddim yn rhywbeth braf, ond yn ein darlleniad ni heddiw, mae Iesu yn dysgu i ddisgyblion o i ddelio ar union fatar yma, ynddydi? A nid dim ond Iesu sydd yn sôn am ofni Duw, mae o yn thema sydd i weld trwy gydol y Beibl. Ac felly mae o'n iawn i ni fod yn ystyried, ella bod o'n gwneud i ni deimlo'n anghyffyrddus, be mae ofni Duw yn ei olygu. Ella bod yna rei ohonoch chi yn rai sydd â nifer o adnodau ar eich cof chi. A bod chi'n cofio cyfnod pan oeddech chi yn deud adnod yn y capel ella, ac mae'r adnodau yna dal yna. Un o'r adnodau gnes i gofio mewn rhyw gyfnod yn fy mywyd fel Cristion ydy Diarhebion 9:10, sydd yn deud, ofn yr arglwydd yw dechrau doethineb ac adnabod y sanctaidd yw deall. A mae hon dim ond yn un esiampl o nifer o rannau o'r Beibl sydd yn gwneud i ni feddwl am ofni Duw. A mae'r adran, da ni'n mynd i ganolbwyntio arno fo bore yma, o Lyc pennod 12, yn ddarn o'r Beibl nes i ddarllen rhywbryd cyn Dolig. A dych chi'n weithio pan dych chi'n darllen y Beibl, a mae'n adnodau, maen nhw'n neidio allan ata chi. A maen nhw fel tasa'r arglwydd yn eu pwyso nhw arna chi. A mae yna fisoedd erbyn hyn ers Dolig, dwi wedi dod yn ôl at yr adnodau yma yn meddwl, be oedd Iesu'n i ddeud yma yma? Be mae Duw isio i ni fel i bobl o ddeall amdano fo ei hun ac amdano ni fel Cristnogion yn y rhan yma? Achos ar yr olwg gyntaf, a pan ddarllenis i'r adnodau yma gyntaf, nes i feddwl, ydy Iesu'n croes deud ei hun yn fama? Ydy o'n deud dau beth sydd yn ddim rhy fath ac yn mynd yn groes i'w gilydd? Os gawn ni yr adnodau i fyny, Lyc 12:4-7. Chi'n ei feddwl be mae Iesu'n ei ddeud? Rwy'n dweud wrthych fy nghyfeillion, peidiwch ag ofni'r rhai sy'n lladd y corff, ac sydd wedi hynny heb allu i wneud dim pellach, ond dangosaf i chwi pwy i'w ofni, ofnwch yr hwn sydd ag awdurdod ganddo i fwrw i uffern wedi'r lladd. Ie, rwy'n dweud wrthwch, ofnwch hwnnw. O'n i werthu'r 5 aderyn y to am 2 geiniog, eto nid yw un ohonynt yn angof gan Dduw. Yn wir, y mae hyd yn oed pob blewyn o wallt eich pen wedi ei rifo. Peidiwch ag ofni, rydych yn werth mwy na llawer o adar y to. Beth sy'n mynd ymlaen fama? Peidiwch ag ofni, ond ofnwch. Ofnwch Dduw, a peidiwch ag ofni. Be'n union mae'r arglwydd Iesu yn ei ddeud wrthon ni? Ac mae'n amlwg be ydy'r thema, ynddydi? Dwi wedi rhoi yr gair ofni mewn coch, achos mae'n amlwg bod o'n ail adrodd ei hun. Ydy Iesu'n trio'n twyllo ni? Ydy o'n deud rhywbeth sydd ddim yn gwneud synnwyr? Na. Ond mae o yn cymell ni i feddwl yn ddyfnach ynglyn ag ofn sydd yn reality yn bywydau ni, a sut yma'r Beibl yn dysgu ni i ofni mewn ffordd gadarnhaol, mewn ffordd adeiladol. Be di cyd-destun hyn? Wel, y cyd-destun ar gychwyn y benod, a mi welson ni hynny o'r darlleniad cyfa, ydy Iesu yn dysgu ddisgyblion be ydy o i'w ddilyn o. Mae o'n rhybuddio i ddisgyblion ynglyn â rhagryth y Phariseaid i ddechrau, ynddydi? Yn ei rhybuddio nhw'n deud, peidiwch â meddwl bod chi'n gallu twyllo Duw. Mae pobl yn meddwl sydd yn mynd i fod yn gyfrinach, mae pob peth yn mynd i gael ei weld. Achos mae Duw yn gweld pob peth. Peidiwch â bod ofn pobl, ofnwch Dduw yn lle, a peidiwch â trio dal yn ôl a bod yn dawel ynglyn â Iesu Grist. Mae Iesu isio i chi gyhoeddi amdano fo, ond peidiwch â poeni pan fydd na fygythiad yn dod. Hyd yn oed os fyddwch chi yn mynd o flaen
yr awdurdodau ac y bydden nhw eisiau'ch carcharu chi fel y digwyddodd i'r apostolion, peidiwch â poeni am hynny, achos mi fydd yr ysbryd glân yn rhoi dy geiriau fyddwch chi angen. Felly mae yna nifer o bethau ynglyn â be ydi o i ddilyn Crist. Ond wrth i ni ganolbwyntio ar yr adnodau yma, dwi isio i ni feddwl fel hyn. I ddechrau, pa mae Iesu'n deud peidiwch â gofni pobl sydd yn eich gwrthwynebu chi, yn y ddysgidiaeth yma, mae o'n dysgu ni i wisgo'n spectols cywir. A beth dwi'n feddwl efo hynny? Ydy bod ni'n gwisgo y spectols ysbrydol cywir. I weld ni'n hunain, i weld Duw ac i weld y byd o'n cwmpas ni yn y ffordd gywir. Wan, dos gynna i ddim spectols eto. Mae siŵr y daw fy amser i, ac o'n i wastad yn ei deimlo fo'n eitha rhyfedd, achos o'n i'n tyfu fyny mewn tŷ lle oedd pawb arall yn gwisgo spectols heblaw amdana fi. Ond dwi'n gwybod digon, dwi'n meddwl, yn sgil hynny, i wybod bod spectols yn offeryn handi iawn mwyn sicrhau wrth i chi gael prescription cywir, wrth i chi wisgo'ch spectol, mi ydych chi yn wedyn gallu gweld pethau yn y ffordd gywir. Mae beth sydd yn bell a beth sydd yn agos yn y persbectif cywir, achos mae'r gwendid corfforol sgynnoch chi yn cael ei mewn ffordd i ddadwneud trwy yr lenses maen nhw'n rhaid i chi. Dwi'n mynd i fynd i fanylion mwy technegol na hynny, achos byddai'n mynd i ddall o. Ond mae spectols yn helpu chi i weld yn y ffordd gywir. Mae'r arglwydd Iesu yn fama yn trio i helpu i ddisgyblion i ddelio hefo ofn yn y ffordd gywir. I gael y persbectif tragwyddol ar ofn ar fygythiad mwyn yn helpu ni i ddelio hefo'r pethau sydd yn mynd i ddod i ran pawb ohono ni. Achos mae bod yn ddynol yn golygu bod na bethau sydd yn mynd i godi ofn arna ni. Mae be yn union ydy'r pethau neu'r bobl yna yn mynd i fod yn amrywiol yn dydy. Yn dibynnu ar pwy ydyn ni, yn magwraeth a'n profiadau ni, yn dibynnu ar yn amgylchiadau ni. A mae'r ofn yn gallu amlygu hun mewn ffordd wahanol yn dydy. Chybod? Mae ofn yn rhywbeth corfforol os ydych chi'n mynd ar rollercoaster neu'n gwneud naid bungee. Mae'ch corff chi yn naturiol yn mynd i ymatab i'r pellter, i'r uchder, i'r hyn da chi'n weld sy'n mynd i ddigwydd, a mae o'n mynd i weiddi arna chi gan ddeud, ydy hyn yn syniad doeth? Ond da ni wrth gwrs yn trystio bod y bungee jump neu'r rollercoaster yn saff, os da chi'n licio pethau fel yna, a da chi'n dweud, mae yna ofn yna, ond mae'n iawn. Allwn ni ddelio ar ofn yma achos da ni'n gallu rhoi persbectif ehangach iddo fo. Ond mae yna ofn real yn gallu dod i ni, yn does? A dych chi'n meddwl yn enwedig am gyd-destun erledigaeth fel sy'n gefndir i eiriau Iesu Grist y fama. Os ydych chi wir yn meddwl bod rhywun am eich gwaed chi ac yn mynd i ymosod arna chi a'ch teulu fel sy'n digwydd o gwmpas y byd ar hyn o bryd, mae'r ofn yna yn gallu bod yn rhywbeth sydd yn gysgod dros eich holl fywyd chi. Mae ofn hyd yn oed yn gallu'ch parlysu chi'n dydy. Fel bod gennych chi y fath arswyd am rhywbeth nes da chi methu byw eich bywyd, methu symud na gweithredu. Ond mae Iesu'n fama yn sôn i ddechrau am ofn pobl. Rwy'n dweud wrth eich fy nghyfeillion, peidiwch ag ofni y rhai sydd yn lladd y corff. Felly pobl sydd yn fygythiad i ni. A be mae o'n dweud ydy, ac sydd wedi hynny heb allu i wneud dim pellach. Peidiwch ag ofni nhw achos mae yna gyfyngiad ar be maen nhw'n gallu wneud. Ella bod eich ofn chi'n deithu nhw, maen nhw yn mynd i ddinistrio'ch bywyd chi a maen nhw'n mynd i chwalu pob peth. Ond mae Iesu'n dweud, na, di hynna yn hollol gywir. Maen nhw'n gallu lladd y corff, yndi, ond os da chi'n perthyn i Iesu Grist, da chi'n gallu gweld hynny mewn ffram wahanol yn dydach. Dim ond hynny, maen nhw'n gallu wneud i chi. Dyn nhw'n gallu'ch gwahanu chi oddi wrth gariad Duw. Dyn nhw'n gallu dwyn y gobaith am fywyd tragwyddol oddi arna chi, achos ar y gweitha be allan nhw'n wneud ydych lladd chi yn gorfforol. Rwan, peidiwch yng nghamddall di.
Dydy Iesu ddim yn fama yn dibrisio bygythiad corfforol na di. Oedd o'i hun yn gwybod be oedd o i gael ei gamdrin. Mi oedd i ddisgyblion o nifer ohonyn nhw wedi cael ei lladd achos bod nhw'n dilyn Crist. Felly, dydy Iesu yn fama ddim yn gwneud rhyw fath ar sketch Monty Python gwirion. Dych chi'n cofio hi? Pan mae'r milwr na wedi cael lot o anafiadau ac mae o'n dweud, no, it's just a scratch. Dim dyna be mae Iesu'n neud. Ond be mae o'n neud ydy annog i ddisgyblion gan ddeud, ond dim ond lladd y corff allan nhw'n neud. Da chi'n gwybod mwy na hyn am yr arglwydd, da chi'n gwybod mwy na hyn am fywyd, a'r ffaith bod gynnwch chi fywyd tragwyddol. Ac os ydyn nhw yn ymosod arna chi, os ydyn nhw'n eich lladd chi, mi fyddwch chi'n ddiogel am byth yn nwylo ac ynghariad yr arglwydd Iesu Grist. Felly pan ydych chi ofn hynny, cofiwch y gwirionedd rhagorach sydd i fod yn sail i'ch hyder chi. Ond mae ofni pobl yn gallu bod yn rhywbeth sydd yn ffactor i ni hyd yn oed os da ni ddim yn wynebu yr eledigaeth. A mae o'n ffactor cyffredin iawn pan ydym ni ella nid yn ofni bod pobl yn mynd i wneud rhywbeth i ni, ond pan ydym ni isio plesio pobl. Neu pan ydym ni isio cael yn derbyn i mewn i griw o bobl. Gair arall amdano fo fysa peer pressure, ynddo? Wel, dwi'n gwneud y pethau yma, dwi isio edrach yn dda achos dwi isio i'r un yma sydd yn arwain y grŵp ddeud, o ie, gei di dy dderbyn, ti'n un ohona ni. A mae'r Beibl yn dysgu ni bod yr ofn yna o bobl yn berigl mawr, achos yn yr ofn yna, be da ni'n neud ydy, da ni'n dyrchafu pobl, ac wrth i ni ddyrchafu pobl, be sy'n mynd yn fach yn golwg ni? Neu pwy sy'n mynd yn fach yn golwg ni? Ydy'r arglwydd dduw. Dwi wedi sôn wrth rhain chi bod fi wedi symud fy stydi i'r garage yn y cefn, ac felly yn sgil hynny, dwi yn y cyfnod anifyr yna, lle dwi'n yn gwybod lle mae'n llyfrau fi o gwbl. Maen nhw gyd i fyny ar y silffoedd, ond pan dwi eisiau ffeindio llyfr, mae yna 10 munud o... A nes i ddod ar draws un llyfr nes i brynu flynyddoedd yn ôl, a'i deitl o ydy When People Are Big and God is Small. Ac mae o'n deitl da achos mae o'n ddisgrifiad cryno o beth sy'n gallu digwydd yn bywydau ni pan da ni yn edmygu rhywun. A da ni'n rhoi pwyslais mawr ar sut maen nhw'n gwneud pethau, sut maen nhw'n gwisgo, y llefydd maen nhw'n mynd ar y pethau, y gerddoriaeth maen nhw'n gwrando yn efo. A da ni'n meddwl, dwi'n gorfod bod fel hefyd. Ond mae Iesu'n dweud, peidiwch ag ofni pobl. Na. Achos yn y pen draw, mae hwnna'n mynd i arwain chi i fwy a fwy o drafferthion. Ofnwch yr un yma'n briodol i ni i ofni. A be mae Iesu'n dweud, dangosaf i chwi pwy i'w ofni. Ofnwch yr hwn sydd ag awdurdod ganddo i fwrw uffern wedi'r lladd. Ie, rwy'n dweud wrthych, ofnwch hwnnw. Felly ar ôl i Iesu'n dysgu ni bod angen i ni gael y persbectif cywir, bod angen i ni wisgo'r spectols ysbrydol i weld ac i ddeall yn ofna ni yn well, mae o wedyn yn mynd ymlaen i ddangos bod o'n briodol i ni ofni Duw. A da ni wedi gweld hynny'n amlygu hyn trwy'r Beibl yn dydyn. Meddylwch am hanes sydd i'w gael yn llyfr Daniel. A mae'r brenin wedi codi y ddelw aur enfawr yma ac yn bygwth bod yn rhaid i bawb o'r bobl blygu i addoli y delw yma. Neu y gosb bysa nhw'n cael eu taflu i'r ffwrnais o dan. Ac wrth gwrs mae pawb yn gwneud, pawb heb law am, bobl yr arglwydd. Yn benodol Siadrach, Mesach ac Abednego. A mae'r brenin yn gandryll efo nhw. Pwy di hein? Pwy di'r iddewon yma i wrthod gwrando ar ei awdurdod mawreddog o watchwch i'ch hun, dwi'n mynd i'ch taflu chi i'r ffwrnais dan. A da chi'n cofio ymatab Siadrach, Mesach ac Abednego? Mae o'n esiampl wych i ni o'i ofn a'i cariad nhw tuag at Dduw yn drech nag ofn pobl. Dywedodd y tri, nid oes angen i ni dy ateb ynglyn â hyn, y mae'r Duw a ddolwn ni yn alluog i'n hachub, ac fe'n hachub o ganol y ffwrnais danllyd ac o thafail dithau o frenin.
A hyd yn oed, os naw na, yr ydyn am i ti wybod o frenin, na wasanaethwn ni dy ddiwiau, na caddolir ddelw aur a wnaethost. Oedden nhw'n gwybod be oedd reality bygythiad y brenin, Nebuchadnezzar. Oedden nhw'n gwybod na ffwrnais dan oedd o, ond mi oedd gennyn nhw y fath olwg ar fawredd Duw a'i gariad o teg ati bobl bod o'n ddiw sydd yn achub bod nhw'n deud. Da ni'n gorfod plygu i dawrchymyn di frenin bach. Mae gennym ni frenin mawr, a hyd yn oed os di'r brenin mawr yna ddim yn gwared ni o'r ffwrnais dan, da ni'n mynd i blygu chdi, da ni mond yn plygu iddo fo. A ddech chi'n gweld yn hynny, da ni'n gweld yr ofn cywir i'r Cristion gael. A dyma di'r ail bwynt lle mae o i ddechrau wedi deud peidiwch ag ofni pobl gyfyngedig, gwisgwch eich spectols ysbrydol cywir i weld pwy ydyn nhw. Mae o wedyn yn deud, ond mae eisiau ni ofni Duw, yr un sydd ar awdurdod ganddo fo i gosbi pechod. Yr un nad os neb ohono ni yn gallu i dwyllo fo, nad os neb ohono ni hefo awdurdod na gallu i'w chlaw nago. Ofnwch hwn, medda'r arglwydd Iesu. Ofnwch yr un yr ydw i yn mynd i ddangos i chi pwy ydi o. Felly, be ydi ofn Duw ta? Sut mae o'n edrach? Sut fath o ddylanwad mae o fod i gael ar yn bywyd ni? A be da ni weld yn y Beibl ydy bod na ddau fath o ofn Duw. Mae yna ofn pechadurus a mae yna ofn duwiol. Wan, yr ofn pechadurus o Dduw ydy pan ydyn ni'n ymwybodol o'i sancteiddrwydd a'i gyfiawnder i byrdebo, a da ni'n meddwl, dwi ddim fela, dwi ddim yn ifydd, dwi wedi gwneud pethau o'i le, mae o'n mynd i'n haflu fi uffern. A dos na ddim gobaith i mi. A mae'r ofn yna yn ofn pechadurus, achos mae o'n deillio o'n cyflwr ni fel pechaduriaid. A dydy o ddim yn ofn anghywir, achos mae o'n briodol i'r pechadur feddwl felly, ond i effaith o, i'r anghrediniwr ydy mae'r ofn yna yn gyrru ni i ffwrdd oddi wrth Dduw. Mae o'n ofn sydd yn pellhau ni oddi wrth Dduw, achos mae o'n ofn sydd yn ei hanfod mond yn malio amdana ni a sut mae pethau ni. Ac felly'n aml, mi welwch chi bobl sydd yn gwneud yn fach o Dduw, ond mewn gwirionedd maen nhw ofn i gosbo. Achos maen nhw'n gweld Duw fel rhywun bygythiol yn unig. Ac yn rhedeg oddi wrtho fo. Ond mae'r Cristion ar y llaw arall yn gallu gweld Duw a bod gan yr arglwydd bob hawl i'n cosbi ni am yn pechod yn uffern, ond trwy waith yr Ysbryd Glân mae'r Cristion yn gweld hynny ac yn ffoi at Dduw yn Iesu Grist. Ac felly, bod o'n ofn dychrynllyd i ddechrau, mae'r ofn yn troi yn ofn duwiol wrth i ni weld bod y Duw yma yn ei sancteiddrwydd a'i gyfiawnder hefyd yn Dduw sydd yn achub. Hefyd yn Dduw sydd yn dangos gras a chariad. Mae hyn yn rhywbeth pwysig i ni gofio. Mae'r un newyddion da am Iesu Grist, yr un gwirionedd am Dduw yn cael ei gyhoeddi, mae'r crediniwr a'r anghrediniwr yn ymateb mewn ffyrdd gwahanol i'r hyn sydd yn cael ei gyhoeddi. A mae Paul yn egluro hyn yn ei ailythyr at y Corinthiaid mewn geiriau chydig bach wahanol. 2 Corinthiaid 2, 15 ac 16, mae Paul yn deud, canys per arogl Crist ydym ni i Dduw, i'r rhai sydd ar lwybr iachawdwriaeth ac i'r rhai sydd ar lwybr colledigaeth. I'r naill arogl marwol yn arwain i farwolaeth, i'r lleill persawr bywiol yn arwain i fywyd. Y cwestiwn felly ydy, os oeddech chi ar gychwyn y bregath yn meddwl, yndw, dwi'n gwybod be ydy ofn Duw, sut fath o ofn ydy o? Ydych chi'n meddwl am Dduw fel rhyw fath o unben, rhyw dictator peryg sydd ar unrhyw eiliad yn mynd i'n torri ni lawr a yn taflu ni uffern? Neu, ydyn ni trwy ddarllen y Beibl ac wrth i'r Ysbryd Glân weithio yna ni wedi symud o'r pwynt yna
i weld mwy o bwy ydy Duw, fel bod ni'n gallu deud, mae ganddo fo awdurdod, mae ganddo fo rym, ond mae'r Beibl hefyd yn deud wrthon ni bod ganddo fo ras, a chariad a thrigaredd. Ac felly mae ofn diwiol, nid yn ofn arswydus sydd yn deud, o na, be mae Duw yn mynd i wneud i fi. Mae ofn diwiol, yr hyn sydd yn cael ei gadarnhau yn y Beibl, yn dangos i ni bod Duw yn sofran, yn sanctaidd, ond yn Iesu Grist mae o'n dduw o'n plaid ni. Yn Iesu Grist mae o'n dduw sydd yn frenin, yn farnwr ac yn dad. Ac felly mae natur yr ofn yn newid. Yn hytrach na bod yn ofn sydd yn gwneud i ni redeg i ffwrdd oddi wrtho fo, dwi isio cuddio y drygioni dwi'n neud, dwi'n isio iddo fo nalu, mae'r Cristion yn ofni Duw trwy redeg ato fo, yn deud, arglwydd dim ond ti all fachu yn Iesu Grist. Mae mhechoda fi mor fawr, mae'r hyn dwi'n ei wneud ac yn ei feddwl ac yn ei ddeud mor amrhiodol, ond dim ond yno ti yr ydw i'n gallu bod yn ddiogel achos be mae Iesu Grist wedi wneud ar y groes. A mae gennym ni gymaint o esiampla o bobl yn profi hyn i hunain. Enghraifft, Martin Luther y diwygiwr Almeinig. Os ydych chi'n gwybod rhywbeth am ei hanes o, mync oedd Martin Luther, ac felly mi oedd o'n astudio'r Beibl, mi oedd ei fywyd o yn llawn disgyblaeth a codi'n gynnar, a treulio amser yn gweddio ac yn darllen y Beibl a ddim yn mwynhau pleser a bywyd. Ac mi oedd Martin Luther ofn Duw. Yn ei eiriau ei hun, oedd o ddim yn hoffi y Duw yna, achos oedd o'n meddwl bod o wastad yn mynd i'w gosbi fo am ei bechod. Ond mi ddoth na amser pan nath Martin Luther fyfyrio ar yr hyn mae'r Beibl yn ei ddeud am sut mae Duw, y Duw cyfiawn, yn cyfiawnhau'r pechadur. Bod o wedi gwneud hynny trwy gosbi Iesu Grist am yn pechoda ni, ac felly i ni yn pechod yn Iesu Grist, bod Duw wedyn yn cyfiawnhau ni ac yn cofleidio ni yn Iesu Grist. Ac wedi iddo fo ddeall hyn, mi ddoth Martin Luther o fod yn gwasanaethu Duw allan o ryw ofn well i mi rhag ofn iddo fo nghosbi fi, ar ôl sylweddoli dymder gras a chariad Duw yn Iesu Grist, mae Martin Luther yn ofni Duw achos bod Duw yn fendigedig. Bod Duw yn rhagorol ac yn ardderchog, a bod o eisiau i wasanaethu fo allan o ofn diwiol wedi i blethu a chariad. A dyna sydd yn allweddol i ofn Duw fel mae o'n cael ei ddisgrifio yn y Beibl, yr ofn cywir yna. Mae o'n ofn da ni'n methu gwahanu i ffwrdd oddi wrth yn cariad ni tuag at Duw. Mae'r Cristion wrth ddarllen y Beibl yn gweld pwy ydy Duw ac yn crynu. Crynu achos bod ni yn arswydo be mae Duw yn mynd i wneud i ni? Na. Da ni'n gwybod yn Iesu Grist bod na ddiogelwch, bod na gariad, bod na ofal tuag ata ni. Hwn ydy'r un sy'n rhifo gwallt yn pen ni. Hwn ydy'r un sydd wedi'n mabwysiadu ni yn blant iddo fo'i hun. Na, mae'n cryndod ni, mae'n ofn Duw ni, yn ofn lle da ni'n edmygu y Duw yma rwan. Ac am i bobl eraill i weld o a dod ato fo trwy Iesu Grist. A dyna pam mae 1 Ioan 4 yn deud fel hyn. Nid oes ofn mewn cariad, ond y mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Y mae awnelo ofn, achos by'r ofn cyntaf na, yr ofn pechadurus o'n i sôn amdano fo. Y mae awnelo ofn achosb. Ac nid yw'r sawl sy'n ofni wedi berffeithio mewn cariad, ond os da ni wedi trystio Iesu Grist a profi cariad Duw yn Iesu Grist, so ddim condemniad i ni'n Iesu Grist. Mae natur yn ofn Duw ni yn wahanol. Ac yn fama, ella mae'n geiriau ni chydig bach yn brin ynddo. Da ni'n defnyddio ofn, ond mewn gwirionadd mae ofn diwiol, ofn priodol o Dduw i'r Cristion yn barchedig ofn yn dydy. Yn edmygedd, y gair Saesneg gorau ella fysa o Dduw, neu reverence. Chybod, pan da chi'n syfrdanol, achos da chi'n gweld pwy ydi o, be mae wedi wneud dros da chi yn Iesu Grist, a'r disgrifiad yn aml ydy bod pobl yn plygu, bod pobl yn tawelu,
pan maen nhw'n gweld gogoniant Duw a maen nhw'n mynd yn fyd, achos mae gen nhw'r fath olwg a'r fawredd y Duw yma. Mae pob darlun dynol yn mynd i fod yn annigonol, dydy. Ond un esiampl bach nes i feddwl ohono fo oedd, os ydych chi fel fi'n edrych ar lot o chwaraeon, mi fyddwch chi'n ymwybodol, cyn cychwyn gêm, maen nhw'n aml hefo cameras i mewn yn y twnnel. Ac felly mae'r tîmau yn leinio fyny i fynd allan. Ac erbyn hyn, gan amla, pan mae'r tîmau'n leinio fyny, mae gen nhw blant bach hefo nhw, y masgots. Pob un yn gafal yn llaw plant bach. Pan da chi'n gweld y shots yna, sylwch ar sut mae'r plant bach yn edrach ar y chwaraewyr. Be sy'n cael ei ddangos yn fan'na? Parchedig ofn. Edmygedd, rhyfeddod. Dydy o ddim yn ofn o na be mae'r chwaraewr yma mynd i wneud i fi. Na, dyn. Ond maen nhw yn syfrdanol, a maen nhw eisiau plesio nhw, ond mae yna ofn yna does, ofn priodol. Wan, os di hwnna'n wir, pan da ni'n sôn am chwaraewyr pêl-droed neu rygbi meidrol, meddyliwch sut y dylia ni fod pan ydyn ni newydd ganu fenaid can mor fawr wyt ti. Arglwydd Dduw, daw i'n barchedig ofon wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Ac yr ail emyn Amazing Grace yn sôn am sut oedd gras Duw yn peri i ni ofni Duw yn y ffordd gywir. Ond bod yr hen ofn yna, yr ofn dynol, pechadurus hwnnw wedi cael ei symud o'r neilltu. Felly gai ofyn eto, ydych chi ofn Duw? Ydy'r ofn yna yn briodol? Ydy o'n ofn diwiol? Ac ydy'r ofn yna, os ydych chi wedi credu'n Iesu Grist, yn ofn sydd yn tyfu yn eich bywyd chi? Achos mi ddylia fo, os na dechrau doethineb i ofn yr arglwydd, wrth i ni dyfu mewn doethineb, mi ddylsa'n ofn ni gael ei gyfoethogi. Sy'n golygu, pan ydyn ni'n pechu, nid blin ydyn ni achos bod ni wedi methu, da ni'n siomedig achos mae gennym ni'r fath olwg o fawredd Duw, da ni'n misio gwneud yr hyn sydd yn dwyn anfri ar Iesu Grist. Pan ydyn ni'n meddwl am rannu'r Efengil, da ni isio i bobl ddod i weld Duw fel ac yr ydyn ni yn gallu weld o mewn parchedig ofn, mewn rhyfeddod, a gallu caru ac ofni Duw trwy Iesu Grist yn y ffordd gywir. Ac yna'n ola yn sydyn, mae o'n gorffan trwy ddeud, ar ôl deud, edrychwch ar y pethau yn y ffordd gywir. Peidiwch ag ofni pobl, sylwch pwy ydy Duw. Mae o'n gorffan hefo adnod 6 a 7, sydd yn dangos cymeriad Duw i ni'n dydy. Duw sydd yn gofalu. Duw sydd yn gweld ni yn Iesu Grist yn werthfawr. Yn wir, y mae hyd yn oed pob blewyn o wallt i'ch pen wedi rifo. Peidiwch ag ofni, felly yn y ffordd bechadurus yna, yr ydych yn werth mwy na llawer o adar y to. Mae'r ysbryd glân yn rhoi y gallu i ni i ddeall mwy am pwy di Iesu Grist, i werthfawrogi mwy o be mae o di wneud drosto ni. Mae'r ysbryd glân hefyd yn rhoi nerth i ni i ofni Duw yn y ffordd briodol a pheidio ofni pobl yn y ffordd amrhiodol. Ond da ni angen cyffesu ger bron Duw pan ydyn ni'n ofni yn y ffordd anghywir. A gofyn i'r ysbryd am help i'n atgoffa ni ddydd ar ôl dydd, os da ni wedi trystio yng Nghrist, pwy ydyn ni? A be mae o'n olygu i ni allu galw'n hunain yn blant Duw. Okay? Orffan hefo'r adnodau yma'n Rhufeiniaid 8. Lle mae Paul yn deud, oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofn yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad. Yr ydym trwyddo yn llefain Abba, Dad. A mae'r ysbryd ei hun yn cyd-ystiolaethu a'n hysbryd ni ein bod yn blant i Dduw. Ac os plant etifeddion hefyd, etifeddion Duw a chyd etifeddion a Christ. Os yn wir yr ydym yn cyfranogi o'i ddioddefaint, ef mwyn cyfranogi o'i ogoniant hefyd. Ydych chi wedi troi at Iesu Grist mewn ffydd? Hwna ydy'r cwestiwn cyntaf bob tro.
Os ydych chi heb wneud hynny, plis gnewch. Trystiwch yno fo. Mae'r ofn sydd yn gallu dod i chi o be mae Duw yn mynd i wneud i chi yn ofn sydd yn cael ei leddfu, ond wrth droi at Iesu Grist. A darganfod yr etifeddiaeth sydd ganddo fo i ni, nid achos bod ni wedi gwneud unrhyw beth da, nid achos bod ni'n heiddi fo, ond achos bod Duw yn dda. Bod i ras a'i gariad o, bod marwolaeth Iesu ar y groes wedi talu'r pris drosto ni. Ac yn hynny, yn unig, y bydd o'n yn cofleidio ni fel plant annwyl. Y bydd o'n yn nerthu ni pan fydd dioddefaint yn dod. Y bydd o'n sicrhau y byddwn ni'n cael profi i ogoniant o am byth ar etifeddiaeth ono. Os da chi wedi trystio yn Iesu Grist, plis peidiwch â meddwl am ofni Duw fel rhywbeth da chi ddim eisiau meddwl amdano fo. Gadwch i'r ysbryd glân bwyso arna chi. Lle yda ni weithiau yn cymryd Duw yn rhyysgam? Lle yda ni yn bod yn ddi-hyd ynglyn â'n bywyd a'n gwasanaeth ni? Gofynnwch i Dduw beri i chi ofni fo a'i garu fo yn fwy ac yn fwy bob dydd. A bod hynny i'w weld yn y ffordd da ni'n siarad, yn y ffordd da ni'n gweddio, yn y ffordd yr ydyn ni'n edrych ymlaen at sut da ni eisiau caru'n gilydd, caru Duw a charu'n cymydog. Mi weddiau, ac awn ni mlaen i ganu yr emyn nesaf cyn i ni ddod at fwrdd y cymyn. O Dduw, da ni yn cyffesu bod nifer o'r pethau da ni wedi siarad a clywed amdano fo, y bore yma yn gallu bod yn anodd i ni brosesu a'i ystyried. Da ni'n gofyn y byddi di felly ysbryd glân yn treiddio ein calonna ni a dangos i ni be da ni angen peidio i ofni. Dangos i ni sut ydyn ni angen dy ofni di o arglwydd Dduw yn y ffordd gywir mae'r Beibl yn dangos i ni trwy Iesu Grist. Yr ofn yna fel plentyn sydd ar fath edmygedd at fawredd a gras a chariad y tad trwy Iesu Grist. Parhau'n tywys ni rwan, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, wrth i ni sylweddoli mor werthfawr ydy pob Cristion yn dy olwg di trwy Iesu Grist. Amen. Dwch i ni ganu felly. Pan rwy'n ofni colli ffydd, Crist fem deil yn dyn. Pan ddaw'r temtiwr trech liw ddydd, ef am deil yn dyn. Dal fy ngafael, fedra i fyth ar fy nyrustaeth, a mi fyddwn ni fel meidrolion yn teimlo bod ni'n methu cario ymlaen. Ond mae o, Iesu Grist, yn dal ni gyd sy'n trystio yn fo yn dyn. Ar fy nyrustaeth, a mae o i'w nghariad i rhaid i ddonal yn dyn. Ef am deil yn dyn, fy ngoredwr, ef am car, ef am deil yn dyn.
Pan da ni'n dod at Fwrdd y Cymyn, maen nhw'n arwyddion gweledig i ni o pa mor werthfawr ydy'r Cristion i Iesu Grist yn dydy. Newydd gannu bod y praidd yn werthfawr i'r arglwydd Iesu. Mor werthfawr nes i fod o'n fodlon dod i'n byd ni. Mynd i'r groes yn lle ni, a gadael i'w waed o lifo a'i gorffo gael ei ddarnio drosom ni. Doedd o'm yn heiddi hynny. Nath o ddim byd i heiddi cael ei gosbi, ond mae o'n barod i gymryd eich cosb chi a fi arno fo ei hun. Mwyn i ni gael maddeuant. Mwyn i ni gael yn derbyn am byth gan Dduw yn blant anwyl iddo fo. Felly wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymyn, da ni yn myfyrio ar y fawredd aberth mab Duw drosom ni. A da ni'n ymatab i wahoddiad Duw ei hun, i ni ddechrau drystio yn ei fab o Iesu Grist, a cael yn derbyn, cael yn caru, profi y bywyd newydd mae o'n roid i ni trwy'r ysbryd glân. Ond mae o'n gwahodd ni gymryd y bara'r gwyn fel ei blantso, lle da ni yn atgoffa ni'n hunain, a da ni isio i'r negas fynd allan sydd yn atgoffa'r byd. Dyma'r unig fan da ni'n dod i gyfarfod Duw. Trwy groes Iesu Grist, does na ddim ffordd arall. Does na ddim byd allwn ni wneud, does na ddim doethineb neu clyfrwch neu ryw fformula da ni'n ffeindio. Yn Iesu Grist yn unig, yma Duw yn agor y drws ac yn estyn llaw i ni fel pechaduriaid gan ddeud, dowch fel ag yr ydach chi, dowch, ond dowch yn edifarhau ac yn trystio yn Iesu Grist. Dwi am ddarllen be mae 1 Corinthiaid 11 yn ei ddeud, ac yna dwi am i ni ystyried be mae Catechism Heidelberg yn ei ddeud ynglŷn â pwy sydd i ddod i gymryd y Cymyn. Dyma be mae'r gair yn ddeud i ddechrau 1 Corinthiaid 11. Oherwydd fe dderbyniais i, medda Paul, oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Os da chi wedi credu yn Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr, dowch. Os da chi heb gredu yn fo, peidiwch. Achos mae'r gair yn deud bod ni'n yfed barn Duw arna ni'n hunin os ydyn ni ddim yn ofni Duw. Ddim yn gwir ystyried pwy ydyn ni a pwy ydy Iesu Grist. Mae o'n win di-alcohol ac yn fara di-gluten. Ond os da ni'n gofyn y cwestiwn yma, pwy sydd yn addas i ddod i gymryd y Cymyn, dewch i ni wrando, os nawn ni'r sleid nesaf, ar y cwestiwn yma'n Catechism Heidelberg wedi cael ei sgwennu gannoedd o flynyddoedd yn ôl, ond mae yna ddoethineb yn efo. Pwy ddylai ddod at Fwrdd y Cymyn? Y rhai sydd wir yn galaru am eu pechodau. Felly mae'n iawn i ni ddod yn cyffesu yn ei ogrwydd wrth i ni ddod i gael Cymyn. Y rhai sydd wir yn galaru am eu pechodau ac eto sy'n ymddiried ei bod wedi ei maddau mwyn Crist. A bod y methiannau o'i heiddo sydd eto'n parhau wedi ei gorchuddio a'i ddioddefaint a'i farwolaeth. Da ni'n dod fel pobl berffaith, da ni'n dod am fel pobl sydd dal yn methu, ond da ni trwy gredu'n Iesu Grist yn credu bod be mae o di wneud ar y groes yn gorchuddio yn pechod ni. Ac sydd hefyd yn mawr ddymuno i'w ffydd gael ei chryfhau fwy a byw'n fwy sanctaidd. Felly, da ni'n dod yn deud arglwydd wrth i mi drystio yna ti, wrth i mi gymryd y bara'r gwyn, neud i wneud i yn fwy sanctaidd, neud i wneud yn ffydd i yn fwy cyfoethog. Ac yna yn ola, ond mae rhagrithwyr a'r rhai nad ydynt yn troi at Dduw gyda chalon ddidwyll yn bwyta ac yn yfed barn iddynt eu hunain. Felly, holwch eich hunin cyn dod. Da chi'n trystio yn llwyr yn Iesu Grist. Ia yn bechadur, ia ddim yn heiddi dim, ond yn gwybod yn Iesu Grist o be mae o di wneud yn eich gorchuddio chi.
fel bod chi'n cael maddeuant, fel bod chi'n profi cariad Duw, ac y cewch chi trwy'r ysbryd glân nerth i'w ddilyn o, ac i dyfu mewn cariad, mewn ofn Duw o ddydd i ddydd. Os ga i ofyn i, pwy sgynnon ni, Eirin a William fod ymlaen i rannu yr elfenna, ac wrth i hynny ddigwydd, mi da ni am ganu am groes yn harglwydd Iesu Grist. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangau loes, bryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ynddo i gyd. Mi ganon ni y 4 emyn cyntaf wrth i'r elfenna gael ei rhannu, ac yna mi ganon ni'r emyn pennill ola ar ddiwedd ar ôl y cymyn. Felly dwch, os ga i'ch gwahodd chi mlaen i rannu'r elfenna, ac mi ganon ni hefo'n gilydd wrth i hynny ddigwydd. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch, fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab,
mwyn i bob un sy'n credu yn ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Da ni yn diolch i ti o arglwydd Dduw am ddyfais fawr tragwyddol gariad. Yr achubiaeth, yr iachawdwriaeth lawn wyt ti yn ei ddarparu i ni yn Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n meddwl am y poen yr ath dy fab di trwyddo fo, ac yn diolch gymaint bod o di gwneud hynny drosom ni. Arglwydd, atgyfnerthan ffydd ni wrth i ni sylweddoli bod Iesu wedi marw a chodi'n fyw o'r bedd yn fuddugoliaeth drost bechod, drost farwolaeth, drost uffen. Da ni'n diolch arglwydd Iesu bod chdi wedi talu'r pris ac y cawn ni dadnabod di heddiw ac am byth trwy ffydd ac edifeirwch. Gweithia ynom ni ac arglwydd par i ni dy garu di, dy ofni di yn y ffordd briodol honno, ac i edrach mlaen fwy a mwy i fod hefo ti, i wahodd eraill i ddod i dadnabod di trwy ffydd, ac i weld dogoniant di arglwydd yn cael ei amlygu am byth. Atgyfnerthan ffydd ni felly, wrth i ni ddiolch i ti, wrth i ni gyflwyno'n hunan a'n gilydd a'r rhai sy'n methu bod yma y bore yma, arglwydd bendithia, wrth i ni ofyn hyn clod a gogoniant i Iesu Grist. Amen. A mi ganwn ni yr bennill ola i orffan. Mae fi a berthaf dy glod bob eilyn sydd o dan yr hod, ac wrth fyfyrio ar dy waed fe gwymp pob delw dan fy nhraed. Wedi ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad rhyfeddol Duw, a chymdeithas hyfryd yr ysbryd glân, fod gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.